Onları korudum. Gözettim. Düşmanların bizi içten içe çürütmek istemesini anlarım. Lakin kendi öz oğlumun bu hale düşmesine katlanamam. Körlüğünün altına tamah eden zayıflığının bedelini ödeyecek. Beyim, bundan gayrı o 3 tefeci pazarda ticaret yapamayacaklar. Bir daha olmaması için gerekeni yapacağız. İmdi mi aydın Artuk Bey? Bundan gayrı gözünüzü kulağınızı dört açın. Buyruk beyimindir. İmdi mi aydın Artuk Bey? Bundan gayrı gözünüzü kulağınızı dört açın. Buyruk beyimindir. Lakin bu yetmez Artuk Bey. Faizle borç verip malından mülkünden ettikleri tüccarlar, köylüler kim varsa hepsini tek tek tespit edin. Hepsinin borcunu ben ödeyeceğim. Beyim, sahip olduklarını herkeslere verirsin zaten. Gündüzün utancı buna değer Bamsı. Bu cihanda neyimiz var ki Bamsı? Pusatımız, bir de inancımız. Bir de döşeğimin altında sakladığım kefen. Bana ait olan ne varsa hepsini vereceğim. Nereye gider bu çocuk böyle? Burnundan soluya soluyor. Beyim, yeri bulduk beyim. Lakin İlbilge Hatun'un bıraktığı cesetleri birileri alıp götürmüşler. Demek ki bu adamlar yalnız değildi. Beyim, bu işin önü, ardı, Gayya kuyusu gibi karanlıktır. Hem de kör karanlıktır beyim. Bu işin Söğüt'te de, Rum köylerinde de takipçisi olasınız Bamsı.
Bir an evvel bu işi çözemezsek başımıza çok büyük bela açacaktır. Buyruk senindir beyim. Buyruk senindir. Baba, Baba. Neler oluyor? Su ver bana bir.